Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos lo bay papia di un actividad cu ta bay tuma lugar djadomingo awo. Esta un quart marathon organisa pa Good to be Active. Awe nos como invitado nos tin hunto cu nos Shirma Lampe Cruz y señor Fernando de Graaf representando Good to be Active. Nos bay pa Time Out cortico y ora nos bin bek nos ta conversando cu tanto Shirma y Fernando. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Shirma Lampe Cruz i Fernando de Graaf di Good to be Active. Laga nos kuminsá ku ladies first, ku Shirma. Shirma bon bini na nos programa. Ki ta bo tarea den e organisashon aki? Bon bini Claret. Wèl ami ta PR di e team Good to be Active i asina representá e team tambe. Boso ta bai tin un aktividat grandi djadomingo bo? Sigur ku si, esei ta bai ta nos kuart un kuart maraton. E di kuater biaha ta wòrdu organisá? E di kuater biaha esaki ta wòrdu organisá, sigur. Kuant, na unda ta kuminsá? Esaki ta kuminsá na web NV i lo ta terminando na Sun Plaza Business Center. E aktividat mes ta tuma lugá dia un di mart pa seis ora di mainta, djadumingu awor, korekto. Awor, kuantu hende boso ke haya? Nos ta expect 800. Awor si boso haya 2000? Nos ta, nan ta mas ku welcome, sigur ku si. Pasobra ku e actividad aki ta creciendo. Sigur, sigur ku si. E ta net un stepping stone tambe pa e half marathon ku ta biniendo dia 18 di maart. Korektamente, esei ta bedoeling tambe, pa asina e tur e partisipantenan ku ta preparando pa e half marathon tambe haya e oportunidat pa partisipa aki den, korekto. Kon bo mira e desaroyo den e kuater añanan aki, Fernando? E desaroyo ku e karera akinan i kaminata hopi hende ta hopi gusta. Pasobra solamente nos ta konosé un kresementu di di prome bia ta 550 hende awo 650, 655 dus konstant nos ta einan. Pero Aruba a bira asina aktivo awor aki en mundialmente den kana i kore. En nos ta wak ku nos mester prepara nos mes pa mas ku 800 hende e bia aki. Bo ta prepara pa mas ku 800? Si, si. Nos por. Dus mil hende bo ta bo ta. Si, mil bin nos por handle nan. Si, si nos por bisa ku seguridat. Mi ta imagina mi wak tur kaminata, tur kareda bo bo tin un grupo grandi di boluntario ku yuda boso. Korekto. Ken nan ta? Esaki ta atrobe nos ta un team member, nos team membernan, famia, bo tin voluntarionan di Ibisa tambe ku tambe ta yuda nos. Y tur caminda nan ta aparece, no? Esey ta e parti bon. Tin tambe otro clubsnan como di hasta di futbol, di volleyball. Tur esey nan ta yuda nos tambe. Polis tambe? Polis, polis. Nos ke agradeci nan souiso tambe pasobra nos sa cu safety riba caminda ta un concern pa nan y nan ta participa, nan ta yuda nos tur aña cu esey. Y anos mes ta zorg tambe cu e safety nos tin tur hende riba e cruzadanan. Pa pa wak e safety pa nos participantenan pasobra nos ta haña semper un tip pa esei, zorg pa esei en nan gusta kon esei ta bai. Dus. Televidente nos a time out kortiko asina y nos bek nos ta kombersando mas ku Shirma Lampe Cruz y Fernando de Graaf. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Shirma Lampe Cruz y Fernando de Graaf. Nos ta kuminsá seis or na web, korekto? Tin bus ta bai kore e biahe? Sí, korektamente. Ta bai tin bus na disponibel na Sun Plaza Business Center mes. Esei ta bai ta for di kuater or i diesinku di mainta i e ultimo bus lo ta saliendo sinku or i diesinku tambe pa web. P'esei nos ta pidi eigenlijk pa e partisipantenan ta trempan na Sun Plaza sunda ku mester di transporte. Wow, si bo expect mil hende, kuantu hende bo bai den bus? 50? Nos tin bon kontak ku Arubus, dus nan ta tene kuenta si e nesesidat. Ya, of extra extra ret su mester. Ok, no, no, mi ta comprende si. Lokual mi kere yega na dje ta ongeveer kuantu biaha bo bai bin si bo si bo mester transportá tur mil ta hopi. Si bo tin dos bus sigur un bus ta kore tres biaha. Sigur, sigur. Ok, no, tremendo. Wak, ta bai tin premio? Bai tin premio, nos tin premio pa overall winners den corremento y overall winners den canamento, esey ta pa damas y caballeros y cada participante den nan categoria tambe tin un premio pa nan. Age bracket tambe, bo ta trahando ku age age bracket tambe? Age brackets, korekto. Si. Wak, ke ora ta e mihó tempu te ora ku bo ku nan a kore? Mi ta kore kòrda nos kabayero Ronald Staring, mi ta kere nèt bou 37 minüt un biaha kaba. Wèl, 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 Staring ke ta ganando tur kos. Esaki ta un 10.5, dus e no ta un 10. No, mi sa, mi sa. E ta ganando, ta ganando tur kos den ultimo dos, tres aña. Si, tremendo. Si, si, en e ta hasi su. Tremendo atleta. Si, tremendo atleta. Tremendo atleta mi konosé, e ta motivá otro atletanan tambe pa hasi nan bèst i trèk nan mee, duna nan Si, ta hopi nice mes. opportunity pa. Abo ta bai kore djadomingo awor? No. No? No. Algun, algun di nos si, algun di Algun di Carles nos si. team membersnan ta hasi el, pero ya nos mes mester ta aktivo pa por hasi e evento aki magnífiko. Mi ta imaginá mi ku bos tin sponsor pa gradisí. Sí, korektamente. Ami ke kuminsá na gradisí web, spesialmente pa e bunita dry fitsnan ku nos tin, ku nos por duna nos partisipantenan tambe. Kada partisipante ta bai unu? Korektamente, ku un ku inskripshon, esei ta wòrdu hasí tambe na Ibisa. E ta 20 florin pa persona i bo lo risibí un dry fit regalo danki na web. Tambe nos kier a gradisí Dunkin Donuts, nos kier a gradisí Setar, Aztec Total Service, Sun Plaza tambe ku a ofresé nos un sentrum kaminda ku nos por reuní komo tim, komo miembro pa asina nos hasi e e preparashonnan mas esensial, no. Esei a yuda nos hopi mes e aña aki. Nos tin trai bai kliensons tambe pa e frutanan ku nos ta bai risibí na final. Nos tin CMB, e bankonan, Zenitel, Digicel. Nos tin Arubus mes ku ta. Dus mi imagina mi hopi premio bos tin. Hopi, hopi, hopi sponsor. Nos a, nos a wòrdu yuda bon den esaki, sigur ku si. Na mi wak Rode Kruis tambe nos ta gradisí pa ta presente asina nan atrobe esaki ta un seguridat tambe pa nos partisipantenan. PricewaterhouseCoopers, Aztec, Tropical Bottling, Aruba Industria Service i asina nos por sigui menshoná DOW tambe Kiko ku ta ta meta yuda nos. di e fondo ku ta rekoudá? Nos nos commitment pa keda ta activo y nos awareness programa cu nos a bisa ta bon pa nos por participa. Web Change for Life tambe ta un tambe ta dun medio negoshi den carera aki. Si, ta un grupo di web. Trahador di web. Si, web, trahador di web. Web tin un programa special pa algun trahadornan cu ta bezig cu nan healthy lifestyle. Great. En asina nan ta motiva nan nan coleganan, nan ta haci fitness, nan ta haci Tiki gym kan en awor e kanamentu aki nan ta prepara pa e tambe. Ki ta top prize, ki ta door prize? Laat me maar na, segun mi ta, no, laat mi no menciona. E ta kere un surprise pa mayoria, pasobra nos kier nan ta impresiona nan. Esey ta atrae. Esey ta atrae, si. Nos ta prefera di laga esey manera coach ta bisa un surprise. Pero kosnan util. Great. Si. No, mi ta contento esey. Mi ta contento di tende cuanto cos boso logra caba y no spanta boso pasa milena, tende? No. No spanta, no, no, no spanta. Aruba, Aruba ta moviendo. Si. Nos ta haci nos best eigenlijk pa duna participantenan sigur un, loke nos ta yama un marathon feeling, no? Con bo ta organisa, con e ta, dus e aspectonan di marathon nos ta purba hinca den e carera akinan. Con profesional boso ta hinca den otro, boso organisacion ta? Ja, nos tin completo direct, directiva te cu penningmeester, te cu ser te PR, ora bo yega na PR también bo mester hopi organisadores. Claro, claro, mi sa, mi sa esey. Bo sa dicon pasobra cu si e organisacion no ta klop, e carera no ta por klop. No, no, no. E full, nos tin full un. Nos ta full un team prepara pa esaki. Nos tin full un programa traha. Pa e full race, un race program nos ta yama e. E ta dividi en un lista pa kosnan pa hasi, to do list, e lista di e race day, ki ta hasi e dia di race, en tur otro kosnan ku ta prepara prome ku kontaktnan ku e nos sponsorsnan tambe. Wow. Televidente, djadumingu wow, kuarto maraton, prepara pa e half maraton ku tuma lugar dia 17 mi ke sa. 17 di maart, 18 di maart. Correcto. Di 5, di 5. Di 5 di maart, e half marathon ta si. Ok, esaki ta e preparacion pa e half marathon cu ta bay bini. E ta permiti di bira sumamente grandi. E ta creciendo di ultimo aña, esaki ta di 4 aña, otro aña di 5 aña nan ta bay pa 10,000 hende na dia. Como sa nunca, como sa nunca, Nos no sa nunca, no, e movecion ta bayendo hopi bon. E idea si, otro aña cu nos ta haci 5 aña, 25, nos ta pidi ayudo di Aruba. pa nos organis'é di un manera hopi grandi ku mas hende por partisipá. Pasobra e ta un race di preparashon i pa esun ku no por mas distansia mas largu ainda. Djadomingo bo, seis ora di mainta e ta start sali na web, e ta kaba na Sun Plaza. Si bo ta bai, si bo ta kana bo ta kore wak bo ta e ta mustra algu sumamente grandi. Pabien. Danki pa ricibi nos trobe. Pabien, hopi suerte, ey no dai koki kai. Mi ta mira bira mas ku 2000 dal momento. Nan por konta riba dje tur aña. Sigur ku si. Sigur sigur. Thank you. Danki.